aende atafute maisha. Mĩĩ ya elĩ aa nĩyooswa nĩ maovisaa ma volisi na yatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, ũkunĩkĩli mbeange ũendee na ũtwaĩw'a. Maũvoonĩ angĩ ma kũmakya nĩ kana ene nthĩ ma Mua kaũntĩ ya Masakũ nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ wia ĩtina wa aũme elĩ na aka elĩ kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kũkitanĩw'a matwaĩĩsye maũndũ ma ũoi nza wa mũsyĩ ũmwe saa 8 sya ũtukũ. Esilĩlwa aa metaaniw'e nĩ maovisa ma volisi kuma Masakũ ĩtina wa ene nthĩ kwenda kũmavithũkĩa na matwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ ũkunĩkĩli ũendee. Meshack Nzei ena ĩlivoti. Ene nthĩ ma Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmekũmbĩlwa nĩ wia kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa kũkitanĩsya aka elĩ na aũme elĩ mendeesye maũndũ ma ũoi kĩsionĩ kĩĩ. Vaa vala vavĩtũkĩte waya ĩ, kĩla vau mwĩ kalima ku mwĩnzaa ĩ, mwĩkĩa, mwenzaa kyaũ, mwĩkĩa kyaũ? Vai kalima tũnenza, ndiũtavya nesa. Mwaitũ akwata mbĩu. We, ekwata tũnenzĩa, ndeũkũvisa. Ena mavwala. Ena mavwala. No, ticha, ticha ni. Ticha kanena mbwa, ndena kyo. Aya, na hiyo ima ndio chao. Na kovezi mwana. Na ima. We, we, Kwĩanana na ene nthĩ, kĩko kĩĩ kĩthĩiwe mwendonĩ wa saa 8 sya kwĩkya, na vala ene nthĩ aa maelesya kana mambĩĩe ũkũsĩĩa mataa mayakana kĩthekanĩ, vala malikilwe nĩ wia na ĩndĩ moombana na kũsũngũka kĩtheka kĩĩ, vala methĩie aa na maendeesye maũndũ aa ma kĩvindu. Ile kitu hao watu naona walikuwa wanafanya, walikuwa wanataka kutoa kafara kwa biashara yetu na boma yetu hapa, ili magari ziwe zinagongana hapa, wataisha huku Mua. Tuliwafukuzia fisi, sasa waganga ndio sasa tuko nao, bamba tu bamba. Sisi ni Wakristo. Nguthu ya ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩyũmbanie kĩsionĩ kĩĩ, yĩmakonany'a aa na maũndũ ma ũoi. Maitĩsya kwosa mĩao mokonĩ, ĩndĩ maovisa ma volisi na chivu wa kĩsio kĩĩ malikĩlĩĩla o mĩtũkĩ na kũmovosya kuma kwa ene nthĩ ala meĩ athatu mũno. Leo kitu mwendo wa saa 8 ya usiku, nimepigiwa na ndugu yangu anaitwa Willy Ndeti, akaniambia kuna watu wamepatikana wakiroga chasila, na wameleta hizo vitu walikuwa wanaroga kwa gate ya boma ya Ndeti, ndio wamekuja kumwaga, na raia wametokezea, wamewapiga, ni kabisa, wamepatikana na hizo vitu zile zote walikuwa nazo, uchawi wenyewe ulikuwa nao, na mama akathibitisha yeye kazi yake ni kufanya hizo vitu. Tumeita polisi, wamekuja, wamechukuliwa, wamepelekwa Machakos. Ana aa nĩmatwaĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ, ũkunĩkĩli mbeange ũtwaĩwe, na vala ene nthĩ makũlw'a kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũlea kwosa mĩao mokonĩ, mayendeka kwĩkala na mũuo. Muuma umya va, uya umya va, va ikoni kwakwa. Aya je, mwatu inauza mtu. Mwatu inauza mu. Twĩna ũtamu, na twĩnavika ikoni kwaku. Wewe wĩsĩ we. Na twasitwambata, na kyavika vaya ũlũtambĩa ĩ. Kĩyo, kĩyo tina, tina. We, syangela ila ingĩ mwekya va, ila mwĩtilĩte vaya. Baba, nĩ syangela ingĩ twĩtilĩte. Ti, no kĩ, no kĩ. Na kĩta ũka vaya. Ama, ya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũtiani wa grade ya 6 na wa grade ya 9 nĩwambĩĩsya nesa isionĩ kĩvathũkany'o sya Kenya, na vala mũtiani wa KCSE naw'o ũkwambĩĩa rasmi kwĩ wa kwambĩlĩlya wa kyumwa tũendete. Director wa kĩsomo kaunti ya Kitui, Mary Shano, nĩwaweta kana mũmanyĩw'a ũmwe nĩwalasimĩka kwĩka mũtiani e sivitalĩnĩ, vala nake County Commissioner wa Makueni, Duncan Darusi, waĩkĩĩthya asyai kana ũseseei nĩ mũthingĩlĩle ĩvindanĩ yĩĩ ya mũtiani. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Nthĩnĩ wa mĩtiani mĩnene ya mwaka ũno, ũũ nĩw'o ũtalo wa amanyĩw'a ũilyĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa sub-county ya Masinga, amanyĩw'a 3668 nĩmo mekalĩla mũtiani wa KPSEA. Amanyĩw'a 4475 mayĩkalĩla mũtiani wa KJSEA, na ala ma KCSE nĩ amanyĩw'a 3808. Sub-county-nĩ ya Athi River, amanyĩw'a 8260 nĩmo mekalĩla wa KPSEA, Amanyĩw'a ma KJSEA nĩ 6,763, nayo KCSE nĩ 2,725. Sub-kauntinĩ ya Kalama nthĩnĩ wa KPSEA, amanyĩw'a 1,397, amanyĩw'a ma KJSEA nĩ 1,572, namo ma KCSE nĩ 2,125. Sub-kauntinĩ ya Yatta, amanyĩw'a 4,226, mũtiani wa KPSEA, ũla wa KJSEA 4,782, KCSE nĩ 4,712. Sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ, amanyĩw'a 3,443, ũla wa KJSEA nĩ 4,052, nayo KCSE nĩ 4,593. Nthĩnĩ wa sub-kaunti ya Kathianĩ, amanyĩw'a 2,514 nĩmo ma KPSEA, amanyĩw'a 2,717 KJSEA, nayo KCSE nĩ amanyĩw'a 3,430. Sub-kauntinĩ ya Machakos, 3,219 nĩmo maikalĩla mũtiani wa KPSEA, wa KJSEA 3,078, KCSE 4,707. Sub-kauntinĩ ya Kangundo, amanyĩw'a 2,133 mũtiani wa KPSEA, mũtiani wa KJSEA 2,520, nayo KCSE nĩ 2,796. Nayo sub-kauntinĩ ya Mwala, amanyĩw'a 3,992 nĩmo maikalĩla mũtiani wa KPSEA, KJSEA 4,851, na ĩndĩ mũtiani wa KCSE amanyĩw'a 5,690. Tũithi kauntinĩ ya Kitui, sub-county director wa kĩsomo Mary Shano nĩwaĩkĩĩthya kana amanyĩw'a 2,101 nĩmo mekalĩla mũtiani wa KJSEA nthĩnĩ wa ituo 50, na ĩndĩ ituo 78 syĩtha syĩ sya mũtiani wa KPSEA, na vala waĩkĩĩthya ta mena kĩsi kĩmwe kya ũito vala mũmanyĩw'a ũmwe ũkwĩkwatĩw'a kwĩka mũtiani e kĩtandanĩ kana e mũwau nthĩnĩ wa sivitalĩ kũya Mũtitũnĩ. We have around 50 KJSEA centers and 78 KPSEA centers. We are doing KJSEA for the first time. And being an assessment, this time round, we don't have security for our examinations, that is, or for the assessment, because this is just an assessment that is being done and it is normally managed by the teachers. We have one hardship case we are handling at the headquarters because being the host, we host the whole county and we've just received a concern that we have one hardship case from Mutitu, which we have also organized. The assessment has been taken to the exam for the learner who is at the hospital to do the exam. Kauntinĩ ya Makueni, aitongoesya kwambĩĩsw'a kwa ĩseso yĩĩ ya mĩtiani, County Commissioner Duncan Darusi nĩwaĩkĩĩthisye asyai na amanyĩw'a kana ene ianda onthe nĩmeyũmbanĩtye kũkwata amanyĩw'a mbau nĩ kana kwona nĩmeeka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani ĩno. To me, I believe is where we place the talents. It's not about failure and success. It's about placing individual talents of the student. So it behoves upon us as a team. That is why we're here. So let us uphold integrity, and my impression is that you are people who value integrity, as you have always done. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na tũilika ũtetinĩ nĩ kana kyama kya ODM nĩkyathingĩlĩla kana kĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad based nginya mwakanĩ wa 2027, na ĩtina wa kũwetwa kana ve na mũaanĩko ũendee ũkũsĩĩwa kyamanĩ kĩĩ. Aineena ĩtina wa kĩkalo kya nzama nene ya kyama kĩĩ, mũandĩki mũnene wakyo Edwin Sifuna ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekũendeea na wendi wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ mũtũtia Raila Odinga wa kwĩthĩwa na nthĩ yĩna ngwatanĩo ĩngĩ, maithingĩlĩla kana meendeea kwĩkala ungu wa ũtongoi mweũ wa Seneta Oburu Odinga. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Very good. Ũmbanonĩ ũũ wa mbee wa ODM Impya, vakuvĩ syumwa ilĩ kuma mũtongoi woo Raila Odinga aatiwa nĩ thayũ, ũtongoi wa ĩũlũ vyũ wa kyama kĩĩ nĩwalũmĩlĩlya nũkũendeea kũkwatĩĩa mawendi na mĩvango yonthe ĩla naĩ ngoonĩ ya mũtũtia Raila Odinga ta kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Raila, the statesman, would never countenance personal ambition burning the nation. It is with this in mind that we now call upon the leadership and membership of the party to rally around the late leader's dreams and desires for this beloved movement and work together. Certainly, no one will be able to fill the massive shoes left by Raila, but together, the unity of purpose will be a key cog towards navigating the next 15 months. Asante sana. Ũĩkĩĩthyo woo mũnene wĩĩkana ta kyama nĩmekũĩmĩa ngwatanĩo na kũete vamwe ateti onthe nthĩnĩ wa ODM. Maiweta ũũ nĩw'o naĩ wendi wa mũtongoi woo. Baba built this movement on the foundation of values of democracy, equity, inclusion, and truth. ODM is not just a political party, it is a covenant. A covenant that we, the living, must now renew. Let us resist the temptation to scatter in despair or to fight over his political inheritance, as leaders often do when giants fall. We commit here in unison that, as we did during the funeral, that we will not be responsible for any breakup in the party or any unnecessary political turbulence that runs counter to Jakom's dream. Na yu nzama ĩĩ ya katĩ ya ODM nĩyaĩkĩĩthya yĩna mũĩkĩĩo na ũtongoi wa Seneta Oburu Odinga, mwana-a-inyia wa mũtũtia Raila, kũendeea kũtongoesya ODM ta we mũtongoi woo ũkwatĩĩe mwathani ũno. That we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. Ĩngĩ nĩmaĩkĩĩthya kyama kĩĩ kĩthwa na mĩvango mingĩ kwambĩĩa mwei ũũ ũkĩte, kĩvo kyathĩ kya kũtanĩa myaka 20 ya ODM. We shall honor him here on earth by strengthening existing branches and opening new ones to allow as many of his supporters as possible stay closely with him via the party. That as part of the strengthening and spreading the reach of the party, the ODM at 20 celebrations will proceed on the 14th, 15th and 16th of November in Mombasa County, accompanied by activities aimed at cementing the unity and solidarity within the party. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Profesa PLO Lumumba nĩwookĩlya kĩũũyũ ĩũlũ wa ĩvyũvĩ ya kĩũteti wa kĩmbaĩ ĩla yambĩĩe ũkũsĩĩwa aiweta kana nĩyĩtonya kũaany'a Kenya yaema kũsiw'a. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Mount Kenya ũmbanonĩ ũkonetye ũtongoi wa amũika ĩlembetanĩ ya Africa, Lumumba nĩwaweta kana ĩvyũvĩ yĩĩ yĩyaĩlĩte, na mũno kavindanĩ kaa tũtialĩtye myaka ĩlĩ tũvike ũnyuvani mũnene. Aimenda amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ kwothothea ĩvyũvĩ yĩĩ ya kĩmbaĩ. Mercy Augustus nũkũelesya. Mũsomi na mũtaalamu wa kĩmĩao maũndũnĩ ma kĩsiasa, Profesa Lumumba, nĩwaelesya vwia wa siasa sya kĩmbaĩ vaa nthĩ ya Kenya, ayumya ũkany'o kana nthĩ yĩ mũisyonĩ wa kũlika mathĩnanĩ ma siasa ethĩwa thĩna ũũ ndwĩsiĩĩwa. Nendeni mkajiulizeni, je, tutaibadilisha Afrika kwa namna gani? Je, tutakuwa katika mstari wa mbele ili Waafrika wasidhulumiwe tena na kuteswa tena na kudharauliwa tena na kunyanyaswa tena na kufadhaishwa tena? Tumedhalilishwa, tumedhulumiwa, tumehangaishwa. Na tusipojihadhari, tutatoka kwenye kile ambacho tunakiita ukoloni mkongwe, tuwe katika ukoloni mamboleo na tuwe katika utumwa mamboleo. Aineena ĩkomanonĩ ya katatũ ya ũtongoi wa amũika ma Africa, na ĩla yatwaĩiwe kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Mount Kenya, Profesa Lumumba nĩwaweta kwongeleka kwa siasa sya kĩ-mbaĩ, o na kwĩthĩwa vatiele myaka ĩlĩ ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Yu yoonany'a visa mũthũku wa nthĩ ila ikwamĩtw'e nĩ siasa nthũku sya kĩmena na kũvathũlwa. Mwaka 2027 tunaelekea uchaguzini. Ukisoma gazeti za Kenya, utafikiria uchaguzi ni wiki kesho. Na watu wananoana kwa misingi ya kikabila. O ĩngĩ, Lumumba nĩwamenda amũika kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti ala makwothothea nduuthĩ na ũkavila kwa kwĩyuna mo ene vandũ vamo kũthũkũma na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu kũla kwĩ mwene nthĩ. Naomba mkemee ushenzi huo. Naomba msikubali, kwa kuwa msipoikemea, huenda tukaathiriwa pakubwa. Tumieni kila fursa kukemea ushenzi. Kwa kuwa ushenzi ukikita mizizi katika taifa la Kenya, hata mchango ambao mngependa kuitoa, mtachanga, mtakuwa wakimbizi. Lumumba nĩwathingĩlĩĩla siasa syaĩlwe kũete maendeeo na ũalyũku kwĩ mwene nthĩ, ĩndĩ ti ũkavila katĩ wa ene nthĩ. Nĩwamakũlya amũika kwĩkonĩa maũndũnĩ ma kĩ-ũtongoi, na vala amũika ala mevikĩte nthĩnĩ wa ĩkomano ĩĩ nĩmaweta kana ũneenany'a ũũ nĩwaalyũla mavindĩĩsya moo ĩũlũ wa ũtongoi. I've learned a lot, like, there is a lot for the youths to do when it comes to the continuity of the Africa. Like, we need to change our mindset and how we think about the African progress. We have to do better than what we are doing. There is that essence that needs to be changed in each and everyone's mindset, especially the youths, because we need to change how we think based on where we are going. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwona kyama kya ODM kyaĩlĩte kũendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based ĩtina wa mũaanĩko kũkũsĩĩwa kyamanĩ kĩĩ? Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlungu easya, woni wakwa mayaĩlĩte kwĩkala Kenya Kwanza nũndũ Baba nĩwaaisye nĩvatonyeka mwakanĩ wa 2027 makethĩwa na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ kana methĩwe na ũthasyo wa kwĩvanga. Anyway, karibu kwa kyama kya ũlei tũvange silikalĩ ya mwaka wa 2027. Nĩ mũvea Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlungu nũndũ wa woni waku. We naku yasya ata? Tũmĩa ũtũmani waku kwa 23915. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ĩtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mbaĩ ya Ngũlya ĩla yĩkalaa isionĩ sya Kĩbwezi na mawĩthyũlũlũko nĩyeetĩkĩlana na wendekethyo ũla ũendee kũvanĩĩwa wa mbaĩ ila nini vyũ vaa Kenya syambĩĩsye kũtambũa na kũnewa mavuso me mwanya nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya nĩsyavikĩa matambya ala mavikĩĩtwe nĩ mbaĩ ila ingĩ. Maineena ĩtina wa syĩkalo sya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa wendekethyo ũsu, amwe ma Ngũlya nĩmenda manewe myanya yĩ kana manewe myanya ya kwolootwa ũtongoinĩ wa syama sya kĩũteti na silikalĩnĩ, na ĩngĩ kũnenganae mathĩna ma mbaĩ ĩsu ta kũthĩnĩkĩwa kwa maũndũ ma itheka ala maweta ta mamanyamaĩtye mũno. Ken Mũlinge ena ĩlivoti. Nĩ ĩtina wa syĩkalo ii sya public participation ila syaendeea mũsyĩnĩ wa Kibwezi, wodinĩ ya Kikumbulu South, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala mbaĩ ĩĩ ya Ngũlya yĩthĩawa, vala mo maelesya ũndũ makosete haki ya kwĩthĩwa na itheka kumana na kũkosa mavalũa ma itheka syoo na angĩ kũvukuswa ithekanĩ ila maĩ nasyo na kwĩkala ta masquatter. Tulikuwa tuone haya ati tukujitambulisha Ngulya. Tulikuwa tukijitambulisha, lakini hatujulikani. Wala hakuna watu ambaye wanatusimamia, wanasema, "Ndio, hawa ni Ngulya." Hakuna. Tulikuwa hakuna wasimamishi kabisa. Manake wazazi walipokufa, sisi tulikwisha nguvu. Kila tukizungumza, hatujibiwi. Unaona? Sasa tulikuja hata hapa, tulikuwa tukiishi, tunajenga. Hii kote ni kwetu. Tukanyang'anywa na tukarudishwa huko mjini. Ũmũnthĩ twaenda kwa lands, twĩthĩa allotment letters ikũeleetye nĩ mbesa siana waĩle kũĩva nĩ kana ũkwate title deed. O ĩla nĩtwĩsĩ katika native land, mũndũ nde kĩndũ waĩle kũĩva. Aĩle ũkwata title deed yake directly. Kwoou nĩtũũkũlya government kana issue ĩno ya land ĩsiw'e mũno na area ĩno ya kuma Kiboko mpaka Tsavo. Ngũlya ila original ikwate land kwĩsĩla native position. Ibrahim Makwata nĩwe mwene kĩvĩla wa mbaĩ ĩĩ ya Ngũlya vaa aiweta kuma wĩyathi wambĩĩsya mayaĩsya kũkwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwolotela atongoi ma kũvikasya mawendi moo mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Kĩndũ kĩla waweta ethĩwa wendekethyo ũla wĩvo wa kwambĩĩsya kũtambũa mbaĩ ii nũvĩtũkĩthw'a kĩthĩwa kĩtonyeka. Matunda ambayo tunataka kuendelea kuona ni kwamba watu wa Ngulya wanatambulika, tunaanza kupata benefits kama wale Wakenya wengine. Tuanze kupata makazi, iwe kwa serikali, iwe kwa jeshi, iwe kwa polisi, iwe kwa NYS. Tunataka kuanza kuona representation, kwamba chama hizi za kisiasa zikinominate watu, ziweze pia vile wana consider women, wana consider persons with disability, pia tuangalie sisi kama marginalized communities, kuhakikisha kwamba tunapata nominations kwa viti, ndio tupate representation kwa serikali. Lakini charity begins at home. Na hii ni appeal sasa kwa governor wetu, Governor Mutula Kilonzo Junior. Atutambue pia sisi. As tunaongea kwenda kule juu kwa national government, hapa ambaye tuko nyumbani hapa, tuanze kupatiwa makazi kwa county, tuanze kupatiwa directorships kwa county, tuanze kupatiwa boards kwa county. Kwĩanana na Abdi Kai, ũla nĩ director wa maũndũ ma ũtongoi mũvĩanĩ wa mbaĩ ila nini vyũ na ila ivathũlĩtwe vaa nthĩ ya Kenya, mũvĩa ũla wĩ ungu wa ovisi wa President William Ruto, nĩ kana mbaĩ ya Ngũlya nĩ katĩ wa mbaĩ ingĩ nini vyũ ila maminĩte kũtoesya syĩkalo sya public participation sya wendekethyo ũũ, ii ingĩ syĩ vamwe na Ogiek, Talai, Tirich katĩ wa mbaĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mbee wa kumĩla na mũswada wa mũthya ũla ũkwona mbaĩ ii inewa ũthei ta mbaĩ ii ingĩ. You are also aware, in the grace of the God, that when we get the dispensation of the current constitution 2010, there were many affirmative actions. This is the fifth administration that able now to start the activations of Article 56, affirmative action of minority, by first establishing His Excellency the President, establishing Minority and Marginalized Affairs Unit under his office. Having said that, now we are able, that unit now to look now challenges face these communities. And what we have witnessed is now lack of policy and framework. So, based on that challenges, we now initiated the policy. The objective of the policy is to give favorable social economics from health, education, employment for those minority and marginalized communities in the country. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ũthũkũmi wa posta Masakũ nĩwaũngama ĩtina wa athũkũmi kũkomea wĩa maiteta kwa kũema kũĩvwa kwa ĩlungu ya myei ĩtano. Maineena ĩtina wa kũmbanĩa nza wa maovisi ma posta Masakũ, athũkũmi aa nĩmenda maĩvwe mĩsaala yoo na vala maweta ta maendeeie kwĩkũmĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ mĩkalĩlenĩ yoo. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mapambano, mapambano, bado mapambano. Nicholas Wambwana, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ũtetea athũkũmi aa ũvonge wa Masakũ, nĩwaelesya kana methĩĩtwe mesĩlĩte thĩna wa kwova na kũawa mĩĩnĩ ĩsu matethĩĩtwe mayĩvwa nĩ silikalĩ, ũndũ ũla yu ũtumĩte aingĩ moo kwa myei ĩsu ĩtano metha mekũmbĩlĩtwe nĩ makoani ma kĩtai na mathayũ moo kwanangĩka. Nĩ kwondũ wa kũĩva bank loans, nĩ kwondũ wa NSSF na mbesa sya pensions. Ũkethĩa nĩsyũtilwa nthĩnĩ wa payslip, lakini wathi bank wĩthĩaa mbesa isu iyaavika. Na kwondũ wa kĩtumi kyu, athũkũmi aa meekĩwa katĩ ka CRB, na wethĩa vai vandũ matonya ũkwata credit facilities. Ala meũretire, ve na wasiwasi kana kaĩndũ kala kamasũvĩaa kwa nzĩa ya pension maikethĩa, nĩkwĩthĩwa mbesa isu syatilwa iimavikĩaa. Kwoou mũthũkũmi ũsu e katĩ ka atalĩ ya kũkw'a mĩtũkĩ nũndũ wa mowau ta pressure na mowau ala malikaa andũnĩ makũa, nĩkwĩthĩwa pension yake ndĩaaĩsa kwĩkĩwa. Kĩla kĩngĩ nĩ kana mĩsaala ĩno mataĩte ya milioni 540, silikalĩ ya Kenya, vala nĩmo mena corporation ĩno kana parastatal ĩno yĩtawa Postal Corporation, nĩmaĩlĩte kũũngama na kwosa jukumu ĩsu, makamanya mbesa isu vala syaĩlĩte kuma, na milioni 500 kwa silikalĩ yĩ na wendi mũseo nĩ mbesa nini. Kwoou nĩ ĩkũlyo yitũ, mbesa ii inenganwe nĩ kana athũkũmi aa nĩmekalĩte kĩlungu kingĩ na kĩnene na makathĩna vandũ va myei mingĩ, na ĩvinda nĩĩvikie nĩ kana silikalĩ yũke ĩmatangĩĩe. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu meekaĩla silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna ũũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana na kũmeta na kuma thĩnanĩ ũũ, mew'ĩte kana methĩĩtwe maithũkũma, ĩndĩ ĩtuvi yoo yĩkaemwa mavikĩa. The issue began at the advent of COVID-19. That is when now the sirens were rung. But we have been navigating like this. At some time before the end of COVID-19, the government intervened through the parliament. We got our pay for a colossal amount of around 6 months. Then from there now it begins capsizing again. Now we have reached the peak. We cannot go beyond there. It's either one thing being decided or another. But we cannot stay at the no man's land anymore. Hatuwezi kaa no man's land anymore. Tumefika mwisho. Because we have families to take care of. Even our own lives, they are essential. When we left school and went to work, we did not go to work so that we can suffer. I came with nothing. I wanted to live with something. Yes. I don't want to live with nothing. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa ovisi wa Posta mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwona ODM yaĩlĩte kũendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based ĩtina wa mũaanĩko kwambĩĩa ũkũsĩ wa kyamanĩ kĩĩ? Na ĩndĩ ndikunĩkĩla o maũtũmani elĩ, nĩona mũndũ ũkwasya ODM mekale UDA tũmenũkye mwakanĩ wa 2027 nĩ Martin kuma Ũtangwa. Na wa mũthya akasya ODM yaĩle kuma ĩkakwatana na ngalĩko ya ũlei, kĩla kĩngĩ kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũthi vala ũkwenda, easya etawa Buda kuma Katanga. Na ĩndĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wa kũatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.